Tapusin tayo ita! Awan ti ibati tayo uri na isa! Ibusan tayo ti biagda! Napalabas, itirabi apanaging inudo da manayon ken lakay pangsalan. Nalagip tilakay, isikot akayan-ayat ni manayon at agasaguday, ani gunday. Inapresar natin kinaimbag ni gunday. Ket kita, nalagip da nga abangan no nagpagkad da ito'y. Gapo iti panang ipakaampo na itidakas apanggap ni kuliko iti sinaman. Inkedenget ni manayon amapan ijay sa guday. Tapnopen ken na noan niya ti kasasaad ni gunday. Kabayatan na, iti panagin inom da kuliko iti taboy, iti parangan da. Nakita na ti magbag na alalaki, ket pinilin na ni Akliw ang mangayap iti daytoy. Tapno makipagragragsak kadakwada. Inasitkan nga rot ni Akliw daytoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Ay, mabit lang! Una ni Pangulo, kamay ka kanong makidanggay kada kami nga agraragsak. Aminom tayo iti tapoy. Omal ka? Sige, aman kan. Di ka matgaya makaawat iti sao. Agyaman na. Saan da nakadlaw? Ituloy ko ti magna. Naunag ti pampanunutom dito'y paraangan, gunday. Jak malipatan ni manayon, ina. Anya, Jak maawatan ti riknak. anya ti kayat asawan dayta, gunday. Ina damay. Agayat kakadilatakan ko, ana. Dayta ti marikriknak, ina. Ngam, saanan amabalin? Husto ka, balasang ko. Saanon ang mabalin? Adda umasidag alalaki. Nakamormorsang tilangana. Gapgapunan samot ijitalon na. Addaytan. Apay, barok. Anya ti masapul mo. Mawaw ka kadi, kapsat? Nay, di kagayam makasao. Ina, kayat na ti uminom. Mawaw ka no. Ala, mabit laeng tainak mangala iti danom. Langam tinabambanog, kapsat. Guntay, Ha? siyak daytoy. Ni manayon. Manayon? Agyaman nagtanasarakan ka. Umay ko laing amuan no nasayati ka sa saad mo. Wan. Awan parikot iti kasasaad ko. Saan arong bangaymay ka? Agpagkat ka ditoy. Kaya't ko laing amuan ti ka sa saad mo. Ket agyaman nak, tas ikakaradkad ka. Adto yan ti danom. Uminom ka, barok. Agyaman nak, ina. Pangasim. Aganad ka kuma. Aramidag dayta. Ina, agyaman nak iti danom. Gunday, saan ka di nga umal dayjay? Asino dayjay alalaki? Ni manayon, ina. Anya? Ay sus, apay nga da ditoy. Ina, Gunday, saan ang mabalin? Pangaasim balasang ko.
Liklikan nyo ti tunggal maysa. May isagmak kayo laeng. Makitayo ti kinawan mo ni Manayo na Pangulo, kakadwa. Matamatin sayo, ngamawan. Anya ti panagkunanay ti bagina. Nalaing na yan, ta sana makinsayo. Tikas ta, akir! Gusto! Abang ano, ada na patagkanapanan na. Gusto niyo, Akir, kakadwa! Sumpang ati Pangulo! Adda ko madito'y nga ensayo! Nukas kan kuana ti Pangulo tayo. Awan tinasaya ta pagbanagan tayo. Akir! Di la mabalin ang sumardengkan? Di mo amo ti sarsaritaan. Pudno ti pagpagak. Yakapsat mo, kunamlan na laing. Apay, Akir. Iti anya aga po akasta ti bagbagan. Adda ka di baso na kan ka? Takasta ti panagsasaom itiliklikod na? Awan nga ro ti ammo na... Sumardengkan, Akir! Sika ti agdadata nga awan ti amuna! Uncle, lumabisin kayo. Maan kayong tulatan. Ado da ito amakan analuto itay agsapa. Way, linaya. Ang sanak pa'y amabisay. Gaputan na nga anak itay iti prutas, ken kamuti analinta. Si kakit di ati mangan, tanabannog ka naging sayaw. Inton madamdaman to laangan, Uncle. Diyak to matlaang makapangan. Gaputa pampanunutot ni Manong. Agtalag kay ti kabailan ni Manayaw. Awan ti mapasama ken kwa na adakas. Uncle, Sapay kuma, tanagbaligi iti pagnana. Pakitayo, teramit ni Manayon. Oras din sayo, ngamawan mat. Ti Pangulo, romba nga iso ti kaunaan nga da, kadag iti kakastoy nga insayo. Iti kasta, at ada matanab. Iso da ita, ti waras yo kadag iti kalugaran. Ani Manayo na Pangulo, katawan bibiyang na iti kalugaran na. Kala ko man ti Pangulo, ti sinamar agad. Di ka agdanag. Awan papanan na, no di kasta. May kanak tomat lang iti gundaway. Akir! Ito ni Pangulo Manayon. Maganda ka, amo. Anya ko mano nangag na. Apay nga guumong kayo diti paraangan, akin. Naginsayo kayo kadimot laeng. Wan, katsika, apay ngawan ka. Sa dino tinapanam. Naimbagpaykan ka, tanagmayat tibiyag mo. Idento tada kami. Kasta unay abambanog mi ang naginsayo. Nasayaat no naginsayo kayo. Pagsayaatan tayo mutlaeng dayta. Sige, ituloy yo, tagina na. Bakit? Saan natin nabambanog? Nagkapuan na nga ta. Dayta, titakwaten tayo, kakatwa. anya ti kayat mo asawan iti na ibagam, inadamay. Saan nga ta nga adda pay laeng panagayat ni Manayon kan ka? Ina, Kasta ti maawatak. Ngamin, ammo nang agpagad no umadak dito'y. Ngam imay latta. Kat nagpamarang aman nalon kan umal. kayat nalaang apan kan no nasaya at ti kasasaat ko. Nagdanag, nga amangan no naduktalan ni kulig ko ti ipapan ko ijay sinamar. Kayat asawan dayta. Anapatag kapay laeng kan kwa na. Mabalin akasta, ina. Ngam saan akasta ti maawatak. No dikat, di na kayat nga adadakas sa mapasamak kanyak. Gaputan no di gapu kanyak. Amang ano saan daan na saganaan ti iraraot da kuligo. Kayat asawan dayta. Anapatag kalatakan kwa na, gunday. Ina, Ngam, liklikan yun titunggal maysa, balasang ko. Gaputa agpagad kayo lakit di. Juan, ina. Sige. Agawid kaming iti anak ko. Nasip ngaten, ina. Adto yan ti makan. Mangan tayon. Way,
Nang runakin ka manayaw, sigurado amabisin kan. Wen angkan. Kumusta ti ipapan mo di sa goday, manayaw? Nasarakak ni Gunday angkan. Nasayati ka sa saad na. Kalpasan anak kasaritak. Imadayuak. Nagdanag kami kanilinaya. Katagyaman kami, tawan ti dakas anapasamak ken ka manayaw. Naimbag tawan tinakadlaw, asaan ka ataga sa guday, Manong? Nagpamarangak nga uman. Ken nakakalugong iti kalapyaw. Iso nga iti kinasarita nagtimay sa pasurot ni Kuligo. Dinak nalasin. Anya, nasalaw mo ida? Wen angkan. Naimbag lakit din ta din na ka nabigbig ni Kuligo, Manong. Medyo adayo ijayanda. Iso adinak na bigbig. Jay laeng may sa apasurot ti masidag. Inawis dak ang makipagragragsak kadakwada. Ngem idinadlaw na amay saak nga uman. Pinalubusan nakmatlaan. Agyaman kami tawan ti dakas anapasamak ken ka manayaw. Ala, mangantayon kabayatan ti panagsasarita tayo. Ay. Mayat lang to, dahito igam ko. Ket, siyak pa'y lahing ti kalayngan na makilaban. Leo, Ha, agsangsanay ka dito'y paraanan. wan, Pangulo! Napintas pa'y lahing dahito igam ko. Agraman dahito pagsanggak. Nalagdada pa'y lahing. Sige, ingkaumungan dagiti amin alalaki dito'y sa guday. Taagsanay da amakilaban. Wan, Pangulo! Isurom dagiti sana makamu nga agigam iti igam. Anyamot tan. Jack na tamaan ti puntiryak. Naimbag pa'y ni Uncle Bangsalan. Tanaglaka na ang matamaan day tapuun ti sabaan na teba. Linaya! Itay pa'y apalpaliiwan ka. Manong, Agsurusuro kag hayam ngagpana. wan Manong. Husto ti ko na ni Uncle Bangsalan. Naskan asursurwak matiagpana. Tamay sa akita daytoy ti panakilaban. Kang runaan na. Tapno masalak ni Bam Tibagim. Ay, kasla agkiwing mo ti pana, no kasta nga ibyak ko. Mala. Isuro ka, Linaya. Oh, anya, nabagamon dagiti amin alalaki dito'y sa guday. Akliw. Wan, Pangulo! Nagpatulong ak kadagiti kakadwa. Katindon bigat agsapa. Maurnong danto amin ijay sentro ti saguday. Ijay ton ti pagsanayan tayo. Nasayat no kasta. Pangulo, saan tayo kadipay arumaot ijay sinamar? Saan pa'y nga ita? Nasken nga isaganaan tayo anaimbag. Tapnosan tayo nga agmintis. Gusto ka, Pangulo. Iso nasken nga agsanay tayo anaimbag akliw. Ken nasken nga isurom dagiti lalaki asan ang makaammo nga agigam iti igam. Nasken nga agbalindaan na laing aman nakigubat. Wan, Pangulo. Kaya't ko ti uminom iti arak ti ubas akliw. Aday duldulin ko, Pangulo. Mabitlahan tayo nakirwan. Aginom tayo ti arak, manipod iti ubas. Pangulo, nasip natin. Naimasan tayo nagsarsarita. Kabayatan ti panaginom tayo ti ubas nga arak. Wan nga rod. Tamaan nor-urayan na kan ti asawa manapusaksak, Pangulo. Ah, Parag ko na. Masursuro na kan ngayatan, Pangulo. Gapo ta pinagtiliw na kay iti kulibangbang. huh. Di na kayat titiniliw ko. Ket ti kayat na. Dahi tayo sika ka na mismo ti mang tiliw, iti para kan kuwana. Anya? Iso nga gawid kan, Pangulo. Ta sigurado. Or-orayan na kan, tinapusaksak nga asawam. Gunday, nakaturog ka din ti anak ta? Wan, Gunday, di nakarakupan. Gunday. Mapankan iti pagturturugam. Takayat kumaten ti maturog. Kaya't kung agsarita tapay. Ay ayatan ka unay, Gunday.
Ngamsan ka nga ay ayatan. Anya. Ipagarop ko, nuin inot amat nagtirik ng kanyak. Agam saan pa'y mutlagayam. Ibagam ti kayat mo nga ramidag. Tapno maayat naklaan. Agkid daw ka. Nya tikid dawen ni Gunday ken ni Kuliko. Ininot nga taamat nagtirik na ni Gunday iti asawa na. Kagayem. Di yuliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Alaleng. Insurat para iti radyo ni Virgie Baglay. Musika ken iti direksyon June Ributazo. Computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo.